Umusachi mukuru wa Kenyero Kieramba se ward ya Bugisere kutoka se bunge ya Kitujaje South Meye County ya Kisii mbirarare kubwatikana n'umurugyo yakorokana konganya kurwa Senkayaye na kumutigero mwana mukena boigana abana bande batano. Umusachi ya Serieta James yoniga gote yabuna wekira bone go muchandomo no konyara korera abana abo asa abudri murugyo yakonyara koirana Senkeri bagendera kubwatira na soko nyara korera abana niko chinga cyagote yabuna otemire kurugyo murugyo yakikase so base kwende wekira bone gata robot renderwensin na kogania Sara nyara koirana Senkayaye kubwatirana niko chinga kecha nyara gote yabuna umuchandomo neno kulinda abana abo engana atebire guchikomabero muzigo omulito buno tokumanyirwa no muri Kito Dipon asanya igopaka goikera bone gamongino yone tindamonyora asa aberete so abo tuwajiro oteyo obugimo bugotwara ebitunwa nebitongo maiga yogo Taiwana chimemegatiye amate ya James Oyoyo nomusubati Sara kwambuka kurwa Kenyero Kieramba iyo toke miesa location ya Bigege imeye ward ya Bugisero nigemoirire to musubati konganya asige kemetie nyebere bono atamanyire asale abana agitenga tema kumukane kana ruye kanisa tigatigire kanse egera tukwa ni marago mangana ye ona ndakamiri akagenda kaburi misika akagenda ngamanya nkuya nali paka bone mitinye ya ntanya komorora ndi ndanya kumuyigo mwana onde naro ruete nkagaiga matukara etirange mitinye bere tutana komorora enke abana go bachandegete tukumetina kitawo kora bana ko enda bali kisukuru ndetayo oyo noru muchakano bwenganeye ekera ika omwana ruwarete utakeire amaliogo ngwana ntuwaje koigwana bya tukabachanake utuwa bachana ngasoka ngagende gasi kona igase namutiga ngaigwa nga onganyire karona igete kinsa isane mu cyabo tuko kurwa sanga kolemera mu ya boda boda ali mu cyobo songo maega yaye e amateye nigo yakoriro mukia kurinde tibaranyora ngeria yaye bona kurwe na beire igingo muligia na reportiri police tuabe tokona ko muligi gocha pake gaikatara 24 ngaenda DCI obosongo bakatema ko muturage taiga ngo isaro lekante around kegogi unenchereyemo yokorera abana buna baiboli nigo musubati Sara atigete umwana maega omoke uyubono tegete obolendi bwange omongino yone egendo mono yako rango muligi nemere mutubwata yokolenda abana ndubwata umwana ole grade 7 na naro omoke pibono yole challenge bwate miaka eno le play group esukuru onaro ganetinye na mono bono challenge asere nene umwana ngo kitoko morera ginga kinkomorera gingo muliri ndagira aragire gingo liye sukuru fees yaye ne yabana baiga bande no mwana makaya wana bwata bakongune inje wana ngo kumuywe sukuru moire na ndenje kumuye na ndemo cyo wana myaka yeto ya eri tigacha ko nyo mwana makere ndagane ya usina kina byoke mateywe nigo yabere no kolemara okonene gwikabono kubwatekana no mukyoye omonene guchese amate yaye ngaro omuntu bwo mukisana ase emberimo yaye nagikiagere twasukiri abantu abaikiri ase twabaikiri bono igekerata iya ebintu nebinge sana bono bibwate omujana ekerero kia bene ekikere kyo moichano anene guchese serikali naboigo aso musubati Sara no kuirana ase amate yaye na koroisia amanganaria abeteka gusalika egati yaye no mugakoye bono goikera bona communication ende yonse ngwano kindi kyonse nere kurwa ase family ase mitinyi yebere muntu tayo bagukona nere munda yagwakera simi munda yo wada information ende yonse ire igoro yaye bono ntumaitinga moyale igakwete munda yo manyete enkagere busonde tayo abana bano bachi skuru enkage yo mete tansabire naki serikali onde bwese ora morore amubwatisi amoreta ndo tayo omukuna tocho kwana mangana yege enkage ito ga tumanyi ngoro momochi ngelinga ase bararole omongino yo no kurugusara kwambuka aminga tigaba motebi achenka amagana yeli omananko balenge anda abantu bakwana era monda yo komwaka monda yo komurwania tigairaneka Hiko ripoteri kitaseni kia onambe ya Mokiandezi TV kurwa Kenyero Kieramba utoke miesa location ya Bigege miye wodi ya Bugisero elitere nenkuru kwa Dipon asanya